amor, ¿es verdad que te lo muevo más rico que tu mujer? Sí, mi amor, eso es verdad, mi amor. Oye, berraco, así te quería encontrar con tu pituca falsa. Oye, mascota, ¿qué tienes? ¿No ves que estoy trabajando? Ah, trabajando con la mujer vas a trabajar, Claro, ¿no? pues. Ya que tú no me mueves, tengo que buscar una licuadora que me mueva rico. Ah, ¿con qué es así? ¿No recuerdas que tú bajabas y subías en un solo segundo? Ah, no me hagas reír, perrocillo. Eso lo dices de cólera porque sabes perfectamente ahora que le estoy moviendo a otra. Eso es lo que tú crees, calentacolchón. Eso es lo que tú crees, mamita, si a mí me lo mueve bien rico, ¿sí o no, mi amor? Así es, mi amor. Entonces te lo regalo, pues recoges sobras. Ya cierra la boca, Rocío. Estás hablando mamadas. Mejor me largo con mi sirena. Ajá, vete, lárgate y te aseguro que tarde o temprano me vas a volver a buscar porque nadie te va a hacer como yo te le echo. ¿Buscarte a ti? Prefiero irme las cariñosas. Lárgate, pues. Mi amor, ¿qué te parece si vamos a mi cuarto a ver una película? Ya pues, mi amor, vamos. Vamos, pues. Mamacita. Oye, ¿qué tienes, simpático, mi amor?